这是艾妮的日常，每天忙着修改客人的衣服，她的动作勤快，每个尺寸都准确无误。今年44岁的艾妮，从2013年开始在丹格朗市芝喷多镇开了一家裁缝店。后来因为丈夫在防疫期间被解雇，造成目前这个生意作为他们一家的经济来源。不仅如此，原本收入稳定，但是面对疫情冲击，收入大幅下降，甚至在去年疫情初期完全没有客人来做衣服。Saya itu penjahit, Mas. Sekitar 8 tahun yang lalu itu saya jahit, produksi gamis, produksi kerudung gitu ya. Lalu dari situ karena kehantam pandemi corona akhirnya down, yang biasanya jahitan itu lumayan bukan down lagi, ini benar-benar nol gitu ya, nggak ada yang jahit, nggak ada. Terus customer juga mungkin berpikir 2-3 kali untuk jahitin baju ya. 虽然生活陷入困境，但是艾妮保持坚持，度过生活难关。为了应付家庭开销还有孩子们的学费，她也想尽办法来创新，包括制作布料口罩。一开始人们对口罩的需求量高，加上医疗口罩短缺，他就开始生产可重复使用的布口罩。Akhirnya saya berpindah ke pembikinan masker. Nah, di masker itu awal-awal pandemi sangat-sangat dibutuhkan sama masyarakat karena memang mereka sadar bahwa masker ini bisa mengurangi virus ya gitu. Nah, di situ saya lumayan dapat orderan dari suatu bank BUMN sekitar 2000 piece dan itu berlanjut terus gitu. Alhamdulillah ketolong. Dari situ ketolong ada omset masuk, kita bisa bertahan lagi. 然而自医用口罩生产过量，价格低廉，造成他的生意就像坐过山车一样起起落落。因为考虑到人们戴口罩不只为了保护自己，但也能时尚搭配衣服，后来他也卖口罩帘。Akhirnya saya lihat kebutuhan pasar mereka perlu konektor masker, aksesoris karena masker itu sudah menjadi kebutuhan dan orang yang pakai masker baik ibu atau bapak itu bisa juga tampil modis gitu. Akhirnya saya mencari sesuatu yang bisa untuk menunjang penampilan mereka. Lalu saya bikin konektor masker. Sampai saat ini saya masih bikin konektor masker. 目前他的生意也渐渐有了起色，即使损失了30%，但是他依然怀着感恩的心。艾妮希望疫情早日平息，这样他与其他业者的生意才能恢复正常。大爱新闻，印尼报道。